Дьэрэ кытааччы Триумф иһилиннэ, Триумф уораҕайыттан иһилиннэ. Дэрэ иккилэстилэр, дьулус диэкилэр. Аһаа, биир убай баар эбит. Эрэ буолаттар уже 30 күннээх аҕыста хата түргэн маҕайдык. Дьулус ортотугар турар. Дэрэ, Дьулустан Ноговицыҥҥа аптаах. Эһии баалан диэтилэр. Дэрэ, Коля Токкуку кэтэҕэрэ, кэтэх хайа түрэн киирбит киһи диэн. Уолаттар икки биир оҕус хамсаныылардаахтар. Ноговицын эмиэ дьэ мааҕын курдук олох дьэ атахтыыр санаалаах, атахтыыр санаалаах. Онтукатын ити токкуйдуур бэлэмниир, хаамтарар киһитин. Атахха киирэн баран, утарсааччыны атаҕа талан баран, харааттан охторор албаһы бу түһүлгэҕэ хаста да көрдөрдө. Ноговицын. Оо, дьалах кэбэ кытытыа турда дьэ. Доротой. Николай Владимирович күүстэ Ити, ити. Кифаҕас баҕайытык. Тоҕо тинник буолла? Ити аата олох очукуо бэлэхтээһин диэн. Дьэрэ икки мүнүүтэттэн арыый элбэх бириэмэ хаалан турар. Дьэ, Хамсатан баран. Хамсатан, хамтаран баран. Оп, дьэ, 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 дьэ. Дьэ, дьэ, мааҕыҥҥа албаспыт, албаспыт. Быһыска, быһыска турал таттыбата. Артем Варданян киисер буолла бастакы миэстэһин кыһыл көмүс медалиһин Дьулустан Ноговицын. Николай Боев бу бэлэххэ.